Yahya, Ala naata Zakariya soo a la ɲiŋ ne ɲaama, a la musoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Yahya baamaa ti, luŋ doo a taata konoo diita a la waatoo miŋ na, a niŋ Isa, Annabillahi Isa baamaa be kacaa la, a ko a ye ko, i ye a je ko, nte ŋa kalamutari ke n faŋ na ko konoo le be n na. A ko a ye bari, niŋ n niŋ i benta waati wo waati doroŋ, a ka muluŋ fee ko miŋ be n kono, a ka mammaŋ ne, i ka a miira ko feŋ miŋ lafita ka sujudu le. Isa baamaa naata a fo a ye, aduŋ fanaŋ de konoo le be n na. Lonnaalu ka wo le fo ko tumoo miŋ na Yahya konoo be a baa la, Yahya niŋ tumoo miŋ na a baamaa niŋ Isa baamaa benta, a ka sujudu Isa ye le tumoo miŋ na Isa be a baa kono. Bari sujudoo ɲiŋ, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, sujudoo wo le mu faŋ koloŋo ti, aniŋ faŋ ka buuɲandiroo ti. Niŋ a keta Ala ye, miŋ ɲanta ke la Ala ye, niŋ i ye a ke moo ye, i ye jondiŋ joŋyaa le ke, i ye Ala kuta kuwo le ke. Bari niŋ i ye a tara salati buuɲaaroo, i ye a ke moo ye, miŋ buuɲaari siifaa miŋ maŋ ɲaŋ ka ke Ala ye, wo maŋ ke Ala kuta kuu ti, anduŋ a maŋ ke jondiŋ joŋyaa ti fanaŋ. Ala ye miŋ ne fo Yahya la kuwo to duŋ, Yahya ɲiŋ ɲaama, Ala ye a dii Zakariya la, a naata wuluu, Ala ko ɲaadii, يا يحيى خذ الكتاب بقوة. Ite Yahya, kitaaboo muta niŋ semboo la, وآتيناه الحكم صبيا. Nte Ala naata kiitiyo dii Yahya la, ŋa annabiyommayaa dii Yahya la, a dindimmaa, wo le mu ate maŋ sii sanji 40 la, ko annabiyommoo jamaa baalu ka sii sanji 40 ne la, wo koolaa, annabiyommayaa ka naa dii i la, bari Yahya biriŋ a wo dindimmaa, a maŋ baalikuyaa, a maŋ sanji 40 sii waatoo miŋ na, annabiyommayaa diita a la. I ko a wo dindimmaa faŋo niŋ dindiŋolu ko a ye ko, Yahya, naa ŋa taa tuluŋo la, a ka a fo i ye ko, i maŋ nte daa puru tuluŋo kamma, i ye n daa puru Ala batoo dammaa le kamma. Yahya naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko duniyaa a ye a koo dii a la. Duniyaa, a ka miŋ wo miŋ taa duniyaa la karoo la, wo mu a la baluu kuuɲaa le ti, bari a la dookuwo bee miŋ ti, wo le mu ka a ɲaa loo Ala kaŋ, ka a ɲaa loo Ala la kitaaboo kaŋ miŋ be a bulu, ka a ɲaa loo baara ɲiimaa kaŋ, ka ke kawandilaa ti, ka moolu kili ka naa Ala kaŋ. Yahya la dookuwo bee keta wo le ti. Wo le na Alqur'aanoo ka a fo ko wa hasura, a keta moo le ti miŋ ye a loŋ futuu kuwo faŋ a ye a daa jenkendi wo ye le, anduŋ a keta moo ɲiimaa le ti. Yahya ye kawandi ɲiimaalu ke, n se doolu tomboŋ a la wo kawandi ɲiimaalu kono. A la wo kawandi ɲiimaalu kono, kiliŋ mu ɲiŋ ti ko, Ala maŋ lafi fulankafuyaa la. A ye fulankafuyaa misaali moolu ye miŋ na, a ko a be ko le ko, niŋ moo miŋ ye a loŋ ko naafuloo be i bulu, i ye taa joŋolu saŋ, i ye koridaa ɲiimaa loo, i ye wo joŋolu taa, i ye i dundi wo koridaa ɲiimaa kono. Kontoŋ siimaŋ daasaama ite le ka a dii i la. I ye i bula dookuwo la i la wo naafuloo kono. Wo naafuloo ye tiinee miŋ dii i la, wo joŋolu ka naa muruŋ, i ka wo naafuloo tiinee taa, i ka taa a dii ite naafulutiyo jawoo la, puru wo jawoo ka wo selendi ite faŋo kaŋ. A ko wo ka i kamfaa ɲaamiŋ, fulankafuyaa ka Ala kamfaa wo le ɲaama. Ɲiŋ duniyaa mu Ala la daafeŋolu le ti, a ye joŋolu taa, a ye i dundi duniyaa ɲiŋ kono. Wo joŋolu ka naa muruŋ, i ka naa Ala faŋo la daafeŋo doolu taa, Ala ye neemoo miŋ dii i la, i ka naa wo neemoo taa ka a murundi wo Ala la daafeŋo doolu kaŋ ko, wolu mu i maarii le ti. A ko ɲiŋ ne ye a tinna Ala a maŋ lafi fulankafuyaa la, anduŋ a ka kamfaa fulankafuyaa kamma baake. A la misaaliŋ doo fanaŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti, a ye saloo misaaliŋ ɲaadii, ko ŋa miŋ fo duwaa la karoo la. A ko minaŋ na duwaa, Ala buka doolu la duwaalu jaabi. A ko Ala, ate le sutiyaata moo la ka tambi feŋo muumee bee la, anduŋ a ye moo kanu ka tambi feŋo muumee bee la. A ko bari moo doolu bi jee, niŋ wolu dunta, i ko i be sali la, i ko i be Ala daani la, i ka duŋ Ala kaŋ ne fo ka baŋ, i ye Ala daani. Ala, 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 fo Ala ye i danku i la. Niŋ Ala naata, itolu ɲanta i la haajoo fo la Ala ye, i si a je, i ye ɲina ko i be Ala faŋo le daanoo la, i si i ɲaa tiliŋ bulubaa niŋ maraa la, i si naa kuu doo miira miŋ maŋ ke Ala ti, Ala si a koo dii i la, i taa, i la haajoolu te jaara la, i la duwaalu te jaabi la. Yahaya la ɲiŋ kuwo, kuu fulanjaŋo, bii a mu ntolu faŋo jaatoo ye dunu kuliŋ baa le ti. Moo ka taa loo i be saloo la, i ka i miira kuu doo la miŋ ye a loŋ ko wo niŋ saloo be janfariŋ ɲoo la. Moo ka taa loo, i ka a fo Allahu akbar, Allahu akbar, i ye Ala warandi, i ye kuwo muumee bee ke, i ye duŋ saloo kono, i kana i miira Seyitaana niŋ Ibiliisa niŋ a deŋ-ɲoolu la. Wo ye a tinna duwaa jamaa baa buka jaabi. Yahya a la kawandoo doo fanaŋ mu ɲiŋ ti, a ye sadaa misaali miŋ na, sadaa la ɲiiɲaa aniŋ a la buuɲaa. A ko a be ko le ko, moo miŋ ye a loŋ ko, a nafaa be ko le ko, moo miŋ ye a loŋ ko i ye i muta kele dulaa. Moolu minnu ye i muta kele dulaa, i naata i sambi i la suwo kono, i be dookuwo la wo moolu ye, i naata ke moo kende ti wolu ye, i ye dookuwo ke hani fo i ye kodoo soto, i naata wo kodoo taa ka a dii i wo muta moolu la, puru ka i faŋo kumakaa jee. A ko, wo kodoo niŋ a ye i kumakaa wo moolu bulu, sadaa be ko le ko wo tiinee miŋ, kontaanoo miŋ i be a soto la, aniŋ buuɲaa miŋ i be a soto la, wo moolu la karoo la, sadaa boolaa fanaŋ, a ka wo kontaanoo niŋ wo buuɲaa le soto Ala faŋo jaatoo la karoo la. Ɲiŋ kamma, Ala, ate mu Ala la marafeŋo le ti, Ala ye naa dundi a la neemoo kono, ate ye naa baara wo neemoo kono, a ye a kata hani fo a fanaŋ ka feŋ bondi ka a dii. Ɲiŋ kamma Ala si kuu ke a ye siniŋ alikiyaama. Yahya a la kawandoolu kono, ɲiŋ mu kuu doo ti jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo fanaŋ bambandi baake, a ko Ala too finkoŋo. A ko ka Ala too finkoŋ, ka Ala miira waati wo waati, wo mu tatoo le ti, tatoo miŋ ye a loŋ ko a ka kari joŋolu niŋ i jawolu teema. Moo wo moo niŋ i ka Ala le miira baake, i ka Ala too le finkoŋ, i ka zikiroo ke baake, i jawolu bika sii noo i la, kaatu a be ko i be Ala faŋo jaatoo la tatoo le kono, tatoo miŋ ye a loŋ ko feŋ te i maa la noo jee, baawo Ala faŋo le be ite kantoo la, baawo i ye Ala miira le. A be ko Alkuraanoo ka ɲiŋ siifaa fo le ka a fo ko, wala zikrullahi akbar, n kalita ko Ala too finkoŋo ate le warata. Yahya la kawandoo doolu kono, ŋa labaŋ miŋ tomboŋ jee, a ko suŋo. A ko suŋo de, ka suŋ sunkaroo walla ka suŋ Ala ye, a be ko le ko ite maarii faŋo jaatoo, i lafita ka tara kiisoo le kono, baawo sunnaa ate niŋ Ala lomu, kabiriŋ waatoo miŋ na a ye i faŋo domoroo la, ka taa fo janniŋ waatoo miŋ na a be a la suŋo tee la, a ka tara Ala faŋo jaatoo le bulu, a ka tara Ala la korosiroo le koto, a ka tara Ala la nooroo le kono. Kuu wo kuu niŋ a be naa la a kaŋ niŋ tooroo loŋ, fo Ala ye kari a niŋ a teema, wo le naa ate ka a fo suŋo ye le ko kiisoo. Ɲiŋ ne mu Yahya la kawandoo doolu ti, miŋ a ka i fo moolu ye. Yahya naata ke moo buuɲaariŋ baa ti moolu kono, baawo a ka ɲiŋ kuma siifaalu le fo. Moo buuɲaariŋ baa le ti, a keta kawandilaa ti, a keta moo yaamarilaa ti. A la kuwo naata yiriwaa, a naata janjaŋ a la baluwo kono mansakee bulu, mansakee ɲaato, mansakee miŋ ye a loŋ ko wo le ye i mara wo tumoo la. Doolu be a fo la a ye ko a too mu Hirudus, doolu be a fo la ko mansakee koteŋ noŋ. Bari bituŋ, mansakee ɲiŋ fanaŋ jamaa baake, a buka kuu kuntu fo niŋ a ye Yahaya ɲininkaa. Yahaya la kuwo diyaata a ye, hani ye a tara a maŋ ke moo ti miŋ ye a faŋ koloŋ Ala ye ko a ɲanta a faŋ koloŋ na Ala ye ɲaamiŋ. I naata ɲiŋ fo Yahaya la kuwo to, i ko mansakee ɲiŋ, a lafita ka musu le futuu, musoo miŋ ye a loŋ ko a mu a faŋo diŋo le ti, walla a kotoomaa, walla a doomaa dimmusoo. A lafita ka wo le futuu. Kabiriŋ a ye Yahaya ɲininkaa fo a si ɲiŋ futuu noo le baa, Yahaya ko a ye ko i maŋ ɲaŋ ka ɲiŋ futuu, a maŋ ke i la futuu moo ti. Kabiriŋ wo ye wo fo a ye, musoo ɲiŋ baamaa wo naata koleyaa wo ma baake, baawo a lafita le a diŋo mansa ye a futuu. A keta mansa la musoo faŋo jaatoo ti wo, walla a keta a baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoo la musoo ti wo, bari ate lafita le ye mansa niŋ a ɲiŋ diŋo futuu. Yahaya naata balaŋ wo la. Mansa duŋ fanaŋ musoo ɲiŋ ye a ɲaabo baake, anduŋ a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ a be misilimeyaariŋ Ala ma le, a be misilimeyaariŋ Ala ye le, anduŋ a be sondiŋ le, a be liimaaneyaariŋ ne fanaŋ. Bari mansakee lomu, a la kaŋo a ka wo le kanta, anduŋ a lafita miŋ na jamaa baake a ka wo le ke. Mansakee ɲiŋ naata a kata ɲaa wo ɲaa, ka feere wo feere soto, a si ɲiŋ dindiŋo soto noo ɲaamiŋ, a maŋ a soto noo, baawo dindiŋo baa ka a fo a ye le ko, niŋ tuma wo tuma a katata i la, a fo a ye ko, n na futuu naafuloo mu miŋ ti, wo lomu i ye taa Yahaya kuŋo kuntu, i ye naa a samba n ye, niŋ i ye wo ke doroŋ, wo tumoo la, n si soŋ ka ke i ye musoo ti. Niŋ tuma wo tuma mansa ye a ɲaatiliŋ ɲiŋ musoo la, musoo ɲiŋ si ɲiŋ fo a ye, mansa si a fo a ye hani, moo koteŋ jiibee, baawo Yaayaa mu n faŋo teeri le ti, a daa la kuwo diyaata n ye baake, i lafita miŋ wo miŋ na n si a ke noo, bari niŋ a Yaayaa faa, kana wo fo n ye. Musoo ɲiŋ si a fo a ye, nte ŋa wo dammaa le soto, n be miŋ daani la i bulu, niŋ i si wo ke, i si n soto, bari niŋ i maŋ wo ke, i te nte soto la noo. Mansa mee taa noo kaŋ ɲiŋ ne ɲaama, mansa be doloo miŋ na, a be kuwolu ke la, luŋ doo a be wo siirariŋo, biriŋ i ye wo fo a ye doroŋ, a lafita i tiliŋ na musoo la, musoo ye wo fo a ye doroŋ, wo kaŋ a ko i ko i ye taa, i ye taa Yahaya kuŋo kuntu, i naa a samba naŋ. Wo ye a tinna i taata Yahaya faa, i naata a kuŋo samba naŋ mansa ye, mansa naata musoo ɲiŋ soto wo le ɲaama. Fiilaalilaa doolu duŋ fanaŋ ko hani, mansa diŋo nte, bari mansa faŋo jaatoo la musoo le lafita ka Yahaya ye a laaɲooyaa. Biriŋ Yahaya maŋ soŋ wo la, a naata ka ɲiŋ kalasi kalasi kuwolu taa ka i miniŋ Yahaya la, hani fo i ye Yahaya kuŋo, a ye mansa forcé fo a ye Yahaya kuŋo kuntu. Yahaya la faaɲaa keta ɲiŋ ne ti, fiilaarilaalu ye a yitandi ɲaamiŋ. Kabiriŋ wo keta doroŋ, itolu miŋ ye Yahaya faa, Ala naata bankoo tuunendi i fee, i muumee bee naata halaki. Doolu ko mansa faŋo dammaa le halakita aniŋ a la wo musoolu, aniŋ a la mararoo doolu. Yahaya la dandulaa mu ɲiŋ ne ti, bari kabiriŋ ɲiŋ keta doroŋ, a faamaa Zakariya fanaŋ naata sila. Baawo a ye ɲiŋ kibaaroo soto ko i be Zakariya fanaŋ ɲinoo kaŋ ne ka a faa. Baawo a diŋo le naata ke sababoo ti miŋ ye a tinna mansa la moolu faata aniŋ mansa faŋo. Woto wo kaŋ i be bula la a ti Zakariya fanaŋ noo kaŋ ne. I ko Zakariya funtita ɲiŋ ne ɲaama, a taata a niŋ moo benta, bari Ibilisi loŋ, a ye i kalaŋ a ye moo la, a ko a ye ko i ka taa muntoo la? Wo kaŋ Zakariya ko a ye ko moolu le be n noo kaŋ, i lafita ka n faa. Ibilisi ko a ye ko yiri huwo fele, duŋ a kono i ye maabo jee, i te i je la. Biriŋ Zakariya be duŋ na yiri huwo kono, Ibilisi naata doni koo kara doo muta. Biriŋ a dunta fo ka baŋ, Ibilisi be siiriŋ jee doroŋ, moolu naata, a ko i ye ko ali ka moo le ɲini baa? I ko a ye haa. A ko i ye ko a fele ɲiŋ yiri huwo kono jaŋ, ali maŋ a la doni ka tuloo je? Banta. Wolu niŋ seeroo naata wo le ɲaama ka yiroo ɲiŋ sera ka a kuntu Zakariya fee. Doolu ko hani, tumoo miŋ na Mariyama konomaata, Annabillahi Isa baamaa, biriŋ Isa konoo be a la, moolu maŋ a loŋ jamaa le ye a konomandi, doolu be a fo la ko moolu le ye a konomandi, doolu be a fo la ko Zakariya faŋo le ye a konomandi, baawo moo buka duŋ Mariyama kaŋ fo ate faŋo dammaa le ka duŋ jee. Wo ɲaama, Alyahuudoolu wulita i ko i be bula la a noo kaŋ ka taa a faa, baawo ate le ye dindiŋo ɲiŋ konomandi. Kabiriŋ wo kibaaroo siita a la, a bota wo le to ka taa ka a faŋ ka jamfa saayaa ɲiŋ na. A wo taatoo, a ye kantarilaa tara siiriŋ, wo fanaŋ i ko Ibilisi le ye i kalaŋ a ye wo ɲaama, ko a be beeyaŋ kantoolu la. Ibilisi ye a ɲininkaa ko muŋ ne keta? A ko a ye moolu le be n noo kaŋ, i ko i be n faa la. A ko a ye bori i ye duŋ ɲiŋ huwo kono jee, i te i je la. Kabiriŋ a dunta wo yiri huwo kono, moolu naata i ko a ye ko i maŋ keebaa kiliŋ je miŋ ye a loŋ ko n be wo le noo kaŋ jaŋ baa? A ko i ye ko keebaa miŋ ye a loŋ ko a misaaliŋo be teŋ, a be teŋ? I ko a ye ko haa. A ko i ye a fele ɲiŋ yiri huwo kono. I taata wo le ɲaama, i ye Zakariya, yiroo ɲiŋ fara a fee niŋ seeroo la, i ye a faa. Ɲiŋ ne mu Zakariya niŋ Yahaya muumee bee dandulaa ti, ɲiŋ ne mu Ala la moo ɲiimaa fuloolu dandulaa ti, ko fiilaarilaalu ye a yitandi ɲaamiŋ. Taasiri ɲiimaa baalu le be n ye ɲiŋ na kuwo to, miŋ si ke Yahaya niŋ Zakariya la kuwo ti. Yahaya, a ye taasiri ɲiimaa miŋ yitandi n na, niŋ i niŋ mansa mu teeroo ti, kana sila ka tooɲaa fo a ye. Kaatu niŋ i ye a tara i silata tooɲaa fo la a ye, wo be a tinna i ye haaɲi ka faniyaa fo a ye. Niŋ i ye faniyaa duŋ fo a ye, i niŋ Ala be kuyaa la le. Anduŋ niŋ i niŋ Ala kuyaata, jahannama i bi taa la wo le to. Niŋ i niŋ mansa diyaata a be i faa la, i bi taa la jahannama le. Woto niŋ i niŋ Ala diyaata, i bi taa la arijana. Mansa a te i samba la noo arijana niŋ i niŋ a diyaata. Kana sila mansa la fo i ye faniyaa taa, i ka wo fo mansa ye, i si wakili doroŋ, i ye tooɲaa fo mansa ye, a diyaata mansa ye, wo a kuyaata a ye, i si a fo ko Yahaya ye a ke ɲaamiŋ. Zakariya fanaŋ, a ye diŋo daani Ala bulu ɲaamiŋ, a mu n ye taasiri ɲiimaa le ti, n si diŋo daani noo Ala bulu wo ɲaama le. Ɲiŋ ne mu silaŋ woto, n niŋ ali bee si taa Annabillahi Isa fanaŋ na kacaa to, bari Annabillahi Isa la kacaa doo bi jee, a be jamfa la domandiŋ, ɲiŋ moo fuloolu la kacaa ti le, aniŋ annabiyimu doolu fanaŋ na kacaa ti le, baawo a la kuwo, a yiriwaata baake le, Bari ate le naata janniŋ kiilaa ɲiimaa Muhammad bi naa la, kisi niŋ neema be i muumee bee ye, woto fo ate ye siloo walaŋ sila walaŋ-ɲaa la, miŋ si fanu baake. Ɲiŋ kamma, kiilaalu la kiilaa le bi naa, annabiyomoolu la ɲaatonkoo le bi naa, ate la naa koolaa. Woto m be ali daani la, ali ŋa n niŋ n na dimbaayaalu ɲaatilindi Alkuraanoo la, aniŋ londi ɲinoo. Niŋ n ko Alkuraanoo niŋ londi ɲinoo, londoo siifaa muumee bee le ɲanta liimaaneyaa moolu ma i ye a ɲini. Feŋ wo feŋ niŋ londoo le mu, a bee le ɲanta ka ɲini, bituŋ ka baara a la, wo le mu korosiri kuwo ti. Tiiɲaari londoolu baaroo maŋ ɲaŋ ke la i la, bari ka i loŋ a beteyaata le. Ɲiŋ ne mu. Woto ŋa tannu n na annabiyomo koteŋ na kissatoo kaŋ. Ali niŋ baara, Ala maa n niŋ ali muumee bee deema la. Alhamdulillahi rabbil alamin, m baadiŋolu, niŋ ali naata muruŋ ka kacaa n na annabiyomolu la kissatoo la. N niŋ annabiyomoo miŋ be beŋ na bii, wo le mu Annabillahi Isa ti, Mariyam dimmaa. Isa duŋ, ko ŋa a la kuwo moyi ɲaamiŋ, aniŋ a la kuwo foloota ɲaamiŋ kabiriŋ Zakariya la waatoo la. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a bota musoo le bala, musoo miŋ a baamaa ye a kerekere ka a londi, puru a ye ke dookuulaa ti Ala ye a la misiroo kono. Wo mu a baamaa, wo le mu Mariyam ti, ko ŋa a je Alkuraanoo ye a yitandi n na ɲaamiŋ, tumoo miŋ na Zakariya ye Mariyam mara, Zakariya ye mihraaboo le loo a ye. Zakariya dammaa le ka duŋ a kaŋ a la wo mihraaboo kono. Mariyam be topatooroo ke kaŋ Ala la buŋo la, aniŋ Ala la buŋo dookuulaalu. A be wo le ɲaama hani fo Zakariya ye a tara domoroo ka tara a bulu. A ye a miira fo moo le ka naa a kaŋ jee, bari a ye a ɲininkaa, Mariyam ye a yitandi a la ko a ka bo Ala le yaa. Wo dinkiraa to, Zakariya ye Ala daani hani fo Ala ye a fanaŋ so diŋo la, i ka a fo miŋ ye ko Yahaya. Wo Yahaya, wo le mu annabiyomoo ti, n labanta miŋ na kuwo fo la nuŋ. Woto Annabillahi Isa la baluwo bii, m bi naa wo le saata la ali ye. Bari m be a saata la ali ye ɲaamiŋ ko Alkuraanoo ye a yitandi ɲaamiŋ, aniŋ kiilaa la hadiisi teŋolu ye minnu kacaa jee, m be wolu le doolu taa la ka i yitandi ali la. Foloo foloo, ko ŋa a loŋ ɲaamiŋ, Mariyam, a baamaa be a soto la waatoo miŋ na, a be a wuluu la waatoo miŋ na, a ye Ala daani, a ye ko Ala kana Seyitaanoo londi, a kana Seyitaanoo nootindirindi, niŋ a si ate Mariyam maa noo, walla niŋ a si duŋ noo Mariyam la, anduŋ a kana Seyitaanoo nootindi fanaŋ, niŋ a si Mariyam diŋolu maa noo. Ko a ye a fo ɲaamiŋ, إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. A ko a ye ko, m be ɲiŋ dindiŋo murundi la i kooma, aniŋ a diŋolu, i si jamfa Seyitaanoo la, Seyitaanoo miŋ ye a loŋ ko a be jamfariŋ ite Ala faŋo jaatoo la neemoo la. Mariyam ɲiŋ, a kuluuta wo le ɲaama Ala la buŋo kono, anduŋ Zakariya le naata ke moo ti miŋ ye Mariyam topotoo. Mariyam naata a fandiŋ dindoo soto miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Yusuf Najjar. Wo Yusuf Najjar, wo loŋ moo ti miŋ ye a loŋ a niŋ Mariyam la baadiŋyaa be sutiyaariŋ ɲoo la, anduŋ wo loŋ moo ti fanaŋ miŋ ye Mariyam ɲini ka a fo ko a lafita a la ka a ke musoo ti. Bari janniŋ ɲiŋ kee bi naa Mariyam futuu la, walla janniŋ Mariyam be meŋ na, hani fo a ye sii futuwo la, Ala naata a la laɲinoo niŋ a la semboo taa, a ye a laa a kaŋ kuu la, m bi naa miŋ kacaa la teŋ. Mariyam aniŋ Yusuf Najjar, biriŋ i be wo dindimma, i bee le be Ala la buŋo ɲiŋ to topotooroo la. Itolu le ka funti ɲoo la, itolu le ka naa. Niŋ tumoo miŋ na i la jiyo banta, i ka taa jii biyo la, i ye naa ɲoo la. Niŋ tumoo miŋ na moo suulata jiyo la, wo keebaalu kono, minnu be dookuwo, minnu be Ala batoo la wo buŋo kono, itolu le ka taa ɲoo la, ka taa jiyo bii naŋ ka naa. Luŋo miŋ Mariyam, a funtita, a lafita ka taa jii biyo la, a ye Yusuf ɲininkaa. Yusuf naata a fo a ye ko jiyo be nte bulu le, bii m maŋ taa la. Walla a funtita ka taa a fansuŋ haaji doo topotoo, baawo a ka tara misiroo kono topotooroo la le janniŋ a ka meŋ waatoo miŋ na. Bari waatoo miŋ na a bi naa meŋ na, niŋ yilisoo bi naa a maa la, niŋ yilisoo ye a maa doroŋ a ka funti le, a ye taa, a buka tara misiroo kono wo tumoo la fo janniŋ a la yilisoo ɲiŋ be baŋ na. Doolu ko a funtita wo le ɲaama ka taa kee kuu, bari doolu ko duŋ a taata ka taa jiyo le ɲini ka naa. Alkuraanoo ko suuratu Mariyam faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ, a funtita ka taa a la moolu ye tiliboo maafaŋ na. Biriŋ a taata jiyo ka ɲini daamiŋ, walla a taata a la haaji jaaroo la dinkiraa miŋ to, wo dinkiraa to, a maŋ jiki ɲiŋ na ko a niŋ moo si beŋ jee, a maŋ jiki ɲiŋ na ko moo si a tara wo dinkiraa ɲiŋ to. A be wo le to, a be a la haajoo topatoo kaŋ jee doroŋ, a naata a je kee naata funti a kaŋ, wo kee, moo naata funti a kaŋ miŋ ye a loŋ ko kee le mu, bari ate maŋ a loŋ muŋ moo siifaa le mu ɲiŋ ti, muŋ kee siifaa le mu ɲiŋ ti. Kabiriŋ a ye a je a silanta, a ye a miira ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ka naa n noo kaŋ jaŋ puru ka naa ɲapi n kaŋ. A loota wo le ɲaama, a ko moo ye ko, "إني أعيذ بالرحمن منك إن كنت تقيا." A ko a ye ko, n be muruŋ na Ala kooma, ŋa Ala londi ite ma, niŋ i ye a tara i mu Ala ɲaasilanna ti, kana kata nte la, anduŋ i kana sutiyaa n na le faŋ, niŋ i si naa toora feŋ laa n kaŋ. Kabiriŋ a ye wo fo tumoo miŋ na, wo tumoo la le, wo kee naata a fo a ye ko, "إنما أنا رسول ربك." A ko a ye ko, nte mu i Maariyo la kiilaa le ti, "لأهب لك غلاما زكيا." Ɲiŋ kamma, n si diŋ dii i la, diŋo miŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ, wo le mu Ala naata n kii kaŋ ne ko ŋa kibaaroo dii i la ko ate Ala be diŋo dii la i la, diŋo miŋ ye a loŋ ko diŋ seneyaariŋ baa le mu, a be ke la diŋ bete baa le ti. Ɲiŋ Mariyam, janniŋ ɲiŋ ka fo a ye, Mariyam la kuluuɲaa to, Alqur'aanoo Ala ye a yitandi jee le ko Suuratu Ali Imrana kono. A ko ate Ala tumoo miŋ na Mariyam bi naa keebaayaa la, a ye ɲiŋ ne fo Mariyam ye ko, "يا مريم اقنتي لربك." Ite Mariyam, a ko a ye ko, "وإذ قالت الملائكة," i miira tumoo miŋ malaayikoolu ko Mariyam ye ko, "يا مريم," ite Mariyam, "إن الله اصطفاك," Ala le ye ite suwandi ka i kerekere. "وطهرك," a ye i seneyandi, "واصطفاك," a naata i suwandi ka i kerekere, "على نساء العالمين," daafeŋo bee musoo kaŋ. A ye ite Mariyam le tomboŋ a la kerekereroo la aniŋ a la fisamanteyaa la duniyaa bee musoo kaŋ. "يا مريم," woto ite Mariyam, "اقنتي لربك," i si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ke la noomalaa le ti i Maarii ye, wo le mu i si i Maariyo nooma, "واسجدي," i ye ke sujudulaa ti, "واركعي مع الراكعين," anduŋ i si rukoŋ i niŋ rukonnaalu, wo le mu i si tu Ala batoo kono doroŋ. Ala kabiriŋ a ye ɲiŋ fo, a be ɲiŋ fo la kiilaa ɲiimaa ye, a naata ɲiŋ laa kiilaa ɲiimaa ye ko, "ذلك من أنباء الغيب," ɲiŋ ne mu kibaaroo, kulloo kibaaroolu ti, "نوحيه إليك," n be miŋ kii la ite kiilaa kaŋ, "وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم." Ite kiilaa, i maŋ tara ɲiŋ dinkiraa to tumoo miŋ na, moolu minnu be misiroo ɲiŋ kono, wo alabatulaalu minnu bi jee, i be i la kalaalu fayi la, "أيهم يكفل مريم," jamaa le be Mariyam topatoo la i kono. "وما كنت لديهم إذ يختصمون," anduŋ i maŋ tara i bulu tumoo miŋ na i be sonkoo la Mariyamu maraɲaa to, jamaa le ɲanta a mara la. "إذ قالت الملائكة يا مريم," i miira tumoo miŋ na malaayikoolu ko Mariyam ye ko, "إن الله يبشرك بكلمة منه," Ala be i seewondi la kumakaŋ na miŋ be bo la ate Ala faŋo bulu, "اسمه المسيح," wo le too mu Masiihu ti, wo le mu Isa ibn Maryam, Isa Mariyam dimmaa, "وجيها في الدنيا," a be ke la ɲaatonka le ti duniyaa kono, "والآخرة," laakira fanaŋ a be ke la ɲaatonkoo le ti jee, "ومن المقربين," anduŋ a be ke la Ala la sutiyanna joŋolu le ti. A munta Mariyam tumoo miŋ na a taata a la wo jiibiyo la, walla a la wo haaji jaara dulaa to, malaayikoo naata a kaŋ miŋ na, a ye ɲiŋ ne fo a ye, ko a ye ko Ala ko ŋa i kibaari ko a be diŋo dii la i la, diŋo miŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲaatonkoo le ti duniyaa niŋ laakira, anduŋ a be ke la Ala la sutiyanna joŋo le fanaŋ ti. Malaayikoo ɲiŋ naata ka yitandiroo ke Mariyam la, ka koyindiroo ke a ye ɲiŋ dindiŋo keeɲaa la, a ko a ye, "ويكلم الناس في المهد," a be moolu diyaamundi la le biriŋ a be bamburaŋo kono, "وكهلا," aniŋ a la keebaayaa tumoo la, "ومن الصالحين," anduŋ a be tara la moo ɲiimaalu le kono. Kabiriŋ malaayikoo ye ɲiŋ fo Mariyam ye, Mariyam jaahalita ɲiŋ kuwo la baake le, baawo ate le niŋ kee mee la, anduŋ a maŋ ke tulunnaa ti, a si diŋo soto noo ɲaadii? Ɲiŋ kuwo mulunta a fee ko, ɲiŋ kee lafita ka kuu le ke a la. Mariyam ye a ɲininkaa wo le ɲaama, a ko a ye ko, قالت Mariyam ko, رب, a ko a ye, Maarii, أنى يكون لي ولد, nte si diŋo soto noo ɲaadii le, ولم يمسسني بشر, Moo maŋ maa wo, كذلك، قال، malaayikoo ɲiŋ naata a fo a ye, كذلك الله يخلق ما يشاء. Ala, a ko ɲiŋ ɲaama miŋ diyaata a ye, a ka daaroo ke wo le ɲaama, miŋ diyaata a ye doroŋ, ate ka wo le ke. وإذا قضى أمرا، anduŋ niŋ Ala kiitiita kuu la, فإنما يقول له كن فيكون. Ate Ala ka a fo wo kuwo ye le ke doroŋ. Wo suura doo kono a ka a fo a ye ko, وكذلك قال ربك هو علي هين. I Maariyo ye ɲiŋ ne fo ko, وكذلك قال ربك, i Maariyo ye ɲiŋ ne fo ko, هو علي هين, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ be sooneyaariŋ nte Ala bulu. Kabiriŋ wo keta ɲiŋ ɲaama, malaayikoo naata kontinee ka kuwo koyindi Mariyama la, a ko a ye ko, ورسولا إلى بني إسرائيل, anduŋ diŋo miŋ be a dii la i la, a be ke la kiilaa le ti miŋ bi naa la Bani Israiloolu kaŋ, wo lemu Yakubu diŋolu kaŋ. Ɲiŋ ɲaama Mariyam a ye Isa konoo taa wo le ɲaama. I ko tumoo miŋ na malaayikoo be ɲiŋ fo la a ye, a ye a tara Mariyam la donkabaa miŋ a ka i muuru a la, wo be laariŋ a daa la. Kabiriŋ malaayikoo ye wo fo a ye, a ye kumoo fo a ye fo ka baŋ, malaayikoo ye wo donkabaa le taa, a ye a fee, a ye a dii Mariyam la, Mariyam ye a duŋ, Mariyam ye konoo soto ɲiŋ ne ɲaama, Annabillahi Isa konoo soto ɲiŋ ne ɲaama. Bari kabiriŋ a ye Annabillahi Isa konoo taa teŋ, wo naata ke dunu koleŋo ti ate Mariyam faŋo jaatoo kaŋ, baawo foloo foloo a be batoolu la, anduŋ i ye a kerekere puru ka ke batulaa le ti, i naata a je konoo futata a la, moo maŋ a loŋ jamaa le kiliŋ ye Mariyam konomandi. Wo ye a tinna Yusufu Najaari miŋ ye a loŋ ko wo le mu ali la kee ti miŋ ye a loŋ a ye ŋa a la kumoo fo ali ye nuŋ, wo le lafita nuŋ ka a futuu, anduŋ a niŋ wo le ka taa i ka naa, wo ye a ɲininkaa, a ko a ye ko ɲininkaari dantaŋ ne be m bulu, n lafita ite Mariyam, niŋ i se n jaabi noo wo la, i se n jaabi la. Wo ɲininkaari dantaŋolu foloo foloo wo lemu ɲiŋ ti, n lafita i ye a fo n ye fo, i nene yiroo je le baa Mariyam, yiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ falindiŋ jiyo la baa? Mariyam ko a ye ko haa, ŋa yiroo je le, Ala ye yiri foloo miŋ dadaa, a maŋ jii ke a kaŋ, wo koolaa a naata jiyo ke siloo ti miŋ se yiroolu falindi. A ko a ye ko, m be i ɲininkaa la hani bii, fo i nene falinfeŋo je le baa, kese te miŋ na baa? Mariyam ko a ye ko haa, falinfeŋo miŋ foloo Ala ye a daa, janniŋ a be kesoolu bondi la, wo falinfeŋo le ye kesoolu bondi, wo fanaŋ ka naa feŋ doolu bondi. A munta ko lasiloo miŋ mu falinfeŋo ɲiŋ faŋo ti, wo maŋ bo kesoo ɲiŋ bala. Yusuf naata a fo a ye ko, m maluta le ka i ɲininkaa. Mariyam ko a ye ko i se n ɲininkaa noo le, bari i kana n ɲininkaa ɲininkaaroo miŋ se